MLA election pi-etlo. Anke non result nangleji dokdoklo. Non 4 tarik lote result nanglepo. Tangte labangso result along nanglitum opposition party atum ahin long ko-an haiji lapen BJP ruling party atum long ko-an haiji, labangso aputhak nanglihin pen Duarbagori ameiphu pen, APHLC ameiphu pen nanglihin pen kopilo kepudamji? Dak ilitum Bokajan LA sitame ba Howraghat LA punon ba Diphu LA punon, la kadokave angbong pen nanglitum APHLC lapen alliance atum long ko-an haiji, labangso aputhak nangli than pachiniji ma? To aphrangsi nangliphan sitame kardom ho, laso alam nangli nangkarju apot neli nangliphan ta klardak pen pachinipo, lapen ke ongdung Karbi Anglong arat atong no do atum ta penang an social media kelang bom atum ke kachini si onglo. Sitame non nelitum lake nelitum kechipudam pu alam kalilo, pen rat aphan aning kepathedam pu alam ta kalilo, ahok alam lo he. Non neli kethanji abang ke lalo. Karbi Anglong abang ke non la MLA election ahut abang ke jokdet pen a report si monit atum kelanglo mate. Lake vote jokje ako si lahai alam si media along punon, TV along non kepaklang ke kalidetlo pusi. Pen ako monit atum ta methang methang a party aphan kachepangthek-et pensi monit atum laso aphai ke kachi-et. Laso pusi non Karbi Anglong along nelitum APHLC pen Congress alliance along abang ke longthom abang ke haivekpo. Lasi kehaiji LAC ke lake isi ke Bokajan lo. Lake APHLC Congress alliance lo. Lapen ke Diphu LAC, lata APHLC pen Congress alliance lo. Lapen ke Amri. Amri. APHLC pen Congress alliance lo. La longthom abang ke haivekpo. Laso pusi non avarkar abang mati dak ke friendly apot ladak abang ke klardak pudam thekthe. Sitame la longthom abang ke haipo. Ne la longthom abang ke sure lo pu jalo ma? Longthom abang ke 100% le pudamde sitame 99% an ke lake kehailo. Pen lake monit atum la non itip jongsi la longthom sitame ako kehai helang pute lake election epathuji mata kam ta avelang. Lake BJP atum vote chonghu ra jibon pu aphan avelo. Pen non ta theklonglo ilitum along ke Assam along detlo. West Bengal along ason ta itum theklonglo. Pen Assam along ta kaprek kaprek along ke ilitum theklonglo. La vote kejok arni mata kachebong kachingkek. Lason dokoklo. Laso pusi pi pusi la longthom kehai nangkok ma pute monit atum BJP government vanglo pu pen ke alam si ningje chot me meeting along ta akam abang klemkledet. Inut banghini atum chingthurlo. La inut banghini atum kachingthur pen le Karbi Anglong kachingthur pu kejongdam unji kali. Lapen ke Karbi akhei kesung kejok unji kali. Laso pusi ongdung Karbi atum mate ongdung labang akhei sitame tribal atum abang ke BJP party pen ke mukto nangji ma free nangpo pusi laso ke mathadam ongdung atum mathadamlo. Lasi hala Arunodoi longdunvek atum, hemso longdunvek atum sitame Arunodoi pathethedetlo, ration card pathedamdedetlo, hemso pathedamdedetlo. Latum ke apoisa le endun pusitame avote abang ke APHLC mate Congress pen alliance atum. Konama APHLC candidate, ada Congress pen alliance pute ada APHLC candidate pen pilo. Konama APHLC pen Congress alliance a candidate abang Congress pusitame APHLC atum dak dak jokdunlo. Ante, hai, hai. Je social media along arnivang sitame thekponlonglo je Karbi Anglong chot lapu kali. Assam lapen India angkangpi sitame 100% Karbi Anglong tame BJP mate ruling party si damlapji pu labangso aputhak nangli ahin pen kopilo ante labangso aputhak nangli ahin pen kipuji ke? Lake opposition ba ruling pu atum abang set puno ruling pu alam ta avelo, opposition pu alam ta avelo. Monit atum abang ke pini BJP atum ke amethang pu chiyok plok te tame si haji pu ke chingthan nangkokpo. Athema alangtum keklem kedam mesen pute dak pensi theklonglo, ilitum chinilo. Monit atum aphan ther hapon nangnelo meeting kehang pon ta. Ba vote kepajokji aphan ta. Alanglitum meeting ta kehang pon sitame meeting nangdunde te Orunodoi nangpipe tong hem tolong le tong ration card nangthanji tong ho. Pu lasonsi therpo haponpo. Lapen ako non election arui sitame alangtum jongsi kemesen keklem kedam rat atum theklong pote, inut pen pharo phopho suri isi isi vote jong-oide pu. Tarik nerkep, tarik throksi anung, tarik throksi, tarik nerkep anung ave pen latum arong arong, adon adon, ahem ahem vote kechonam damji jirlo phirlo akam mate avelo. Kopi pusi latum vote chonam nangkok lonte. Alanglitum jongsi keklem mesen pote rong ajo ha tok ano atum aphan ajo phirlo, ek dui baji anta latum tangka keron rot. Inut pen pharo pho suri isi. Laso asai alangtum klemkledet ta choklo ke ante. Jongsi alangtum haiji theklor pote. Alangtum haihe pu chechini, rat nangchedon undelo, rat aning nangsamselo pu. Ajoine si tangka pensi aning kepame dam, tangka pensi vote chonam nangkoklo ke anke. Ladak pensi angtar keklanglo je, rat atum BJP aphan vote jokje. Aning samse pu ke ladak lo. Alangtum jongsi keklem dam mesen pote lahai nangnelo. Development akam klem, Hemprek aphansi song, khei aphansi song, longri aphansi song pote. Kopilo rat atum ke. Alangtum aphan tangka pharo pho tangho, ok ilin tangho, hor tangho, lahai pidamde ta cho. Pini theklonglo non barikha aporlo, kecham keche aporlo, langthe langphreng aporlo, dolong kave hangjo, osomar sur kedun, un-e hangjo. Lahai ke ilitum inte development ke kechingthur akai ke asai klemkledetlo mati. Hemprek alam abang ke la heloving lo, hala ke chethan dam joklo. Ahoi do alam ta chethan dam joklo. Khei kesung alam ta chethan dam joklo. Sakuri bakuri contract lahai alam abang ke chethan dam joklo. Pini contract klem toran. Bill longle. Sakuri atum ta dhek atum dorma longle. Ante BJP atum ke dak Karbi Anglong along kechari a-ot masi avedetlo. To tangte neli nangliphan kejutsi nangkarjuji alamthe ke lapenlo che non MLA election nangli pulo la longphli ke haivekpo pulo. Tangte la longphli angbong jongsi haidet, ahok ahak haidet pulo tangte nanglitum la haidet pen kopilo tangte nanglitum APHLC lapen alliance pen nanglitum akemang ke? Nelitum kemang abang ke rat chini. Ahokpet khei longri aphan kachematha atum ke chinilo. Ba APHLC atum keklem kedam, ba alliance atum pisi keklem kedam nima pu abang ke non abang ke ongdung arat atum nangchini. Nelitum number one abang ke pilo pote pini Hemprek aphanlo nelitum abang ke. Number two ke ahoi aduilo. Number three ke Karbi Anglong along all round development. Lasi ilitum langdam abang, naha 1986 pen Hemprek movement Karbi Anglong along suluk sudak atum mon pajaplo, thijanglo, ladak ahem ari chipilo, social boycott chibilo, laso aphiran ta longle, lapen la-anchot kali pini hele kaman kehot atum ata asong asong, akaprek kaprek, pini ha KNV pen nangchenglok, UPDS, UPDS pen KLF, KLF pen KPLT, KPLT pen CPDCK. La nangdeng nanglelo. Lata Hemprek aphansi political solution pen ke Karbi Anglong along Hemprek longledet tahai pusi suluk sudak pensi songte, Hemprek longlok tahai pon pusi apran amui chepadam, avi aphik chepadamsi Penang an ongdung a-Karbi riso ejang atum apran amoi dam nanglo. Lata Hemprek aphanlo. Pen pini social organization atum do-an setame Hemprek aphan pusi anong ke enponlo. Ba amen ke enponlo. Pen political atum ke pujoklo lo. Pini BJP la ko-an ne kechari ta Hemprek amen pen. Si alanglitum ke kechipahai. Setame laso Hemprek ahokpet komatlo kehangji pulote Karbi Anglong along kedamtang a-leader ta ave. Non kechari bom atum ta ave. Lasi non kehai mi atum abang non tarik 4 pen kehai atum abang ke ahokpet khei aphan kechesongji, Hemprek aphan kechesongji atumlo. Lasi nelitum APHLC pen ke Hemprek aphan si chesongpo, lapen ke ahoi adui, lapen ke Karbi Anglong along development kepachingthurji aphan. Jasemet pen Karbi akeduk kesung kepajokji aphansi nelitum APHLC pen ke kemang ponlo. To. Lasi Karbi Anglong arat ning thenon, APHLC jongsi nangkhailo pulote, kei ingnek ne abang ta ingnekpo. Lapen ke, kei aning arong re abang ta aning arongpo. Kachelar amatsi ladak abang ke thepikji Karbi Anglong along. Mane nangli 100% ning kethe do pu jalo. 100% neli ning kethe dolo. Ako neli mata Duar Bagori along APHLC ameiphu lo. Neli sitame Duar Bagori aphan kepachingthurji aphan ke neli ta 100% nening hanglo. Mane la non MLA haidet pulo tangte nangli ta Duar Bagori along sitame klempo. Oh, Duar Bagori pen re klempo. Konat ke neli sitame Duar Bagori pachingthurji aphan ke klempo. Pini BJP atum quality education pu hanglo. Quality education pu hanglo sitame ongdung a-school ke pathilaplo mate. Non jong hele higher secondary school along alangtum chipindak sitame ongdung ke nongme kevan ke konat penlo pulote private school pen saide. Government school pen ikom he kente. Laso apotsi ilitum kechini nangji abang ke Karbi Anglong ta toklang paphrang ping nanglang, toklang jongsi ave pute Karbi Anglong along ke non asonsi Himanta kosonsi Tuliram, Amarsing Tisso atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan nangchongthui longlang. Dak Team Karbi Anglong atum kethek kere kavedet apotlo. Ninoi pute kangnilo, thurnoi pute thurlo. Utbo pu laso apot yes man. Ke amat yes, yes abang selo. No pu abang ke kipudun abang vedetlo. Kechokche apot sitame yes pulo, yes pulo amatsi. La pini Himanta ko-an Karbi Anglong arat nangpadhongso-detlo. Lasi kevangjilang an ke non dhorom anta politics atumsi namlaplo. Dhorom le politics aphan chiki nangji kali. Politics atumsi dhorom aphan chiki nangji. Non ke lata nangparlin philo BJP asorkar pen. Kedo ajoine.